Ночичі латав сірлун гордах, і за шоделча яхца гордош. Сокоздах вінаву пінен лі гордя, а сіна тіже чукокана гордні. Пен бочу хусамя, тоу бочу керча, да воцу штіла санцара херчаш. А певні херця шла, бецха санна, Хасерло тергавая мадьясна санна, Хастигла эрзу муасанна шива, Совата лумруца тина ля ина. Ночича, лата серло на гордах, Изар шоделча яхца гордаш. Тодэвла даурду, дысурту дешнаш, Дысурту ахаза, Ha özde keşneş.